Hapangni takuk tei bukuksong tabuk Tipra mothani bisingo tei o hasteni tong kosong tongnai lukurongni bisingo belai kheno kha bailaijak tei kha thilaijak omongkha sini khoroksa borom gonang Tipra mothani sengkrak okra Paritosh debbarma miyani salo Tipra motha yakarui BJP bai thangmani bagui tabuk Tipra mothani bisingo haikaba Tipra sarongni bisingo belai kheno kha bailaijak tei kha thilaijak omorokno kisisa tini ang norokno srai kei sawi khna rinai tamoni bagui sini borong borang Paritosh debbarma Tipra motha yakarui BJP o thangnani nangkha aboni main reason tamo obono kisa phaidi sawi malainai bo tamoni bagui tini Tipra motha yakarui thangnani nangkha obossi main kokhe khabani dakhokte buksong sung sini borong gonang Paritosh debbarma no sung nugo ba saimano kaham kheno sinio bo khoroksa Tipra mothani warriors belai kheno kaham bo dofani bagui bo belai kheno kaham bubagrani bagui bo belai kheno kaham gudukma sal bini kogrokno haikaba bini samung tangmarokno o hastani lukurok jotono tabuk bo muitu tongbaina ba sawimana bo jokhonte masing mol jokhonte masing mol phaikha hingkheno bo masing molo kwrui nukhungrokno thangthangui bo risum bagmani kwrui nukhungrokno thangthangui bo risum bagmarok o mangpili rok norok jotono tabuk bo nugui tongbaina ba sawi manbaina hingkhai oma hai borok tini Tipra mothao tongyawi tini BJP o tamni bagui thangnani nangkha omoni karon to actually tongnai haidiba hingke sung bini bukuktui sung khnaka bo phone bai jokonte media rok bai sungjakpru haikaba interview naharjakpru nung tamni bagui tini Tipra motha yakarui BJP bai phainani nangkha nei sungjakpru sung sini borong borang Paritosh ni khuktui sung srai khnaka BJP rok sorry Tipra motha rok saka sakao simise Tipra motha phiaba bisingo hingke neta montri rok BJP baise alliance haikaba BJP baise gothawi samung khlai tongo o niti no ang chajakya wngma baino o niti no ang chajakya wngma baino ang tini Tipra motha yakarui ang soi ekdom srai BJP khlainani hini no ang tini BJP bai phai paikha nei bo ekdom srai ke samani norok jotono khnabai khana hingkai omono kaisa Tipra motharongni bisingo belai kheno wanama singsa tamni hingke jodi sono Tipra mothani bisingo neta bai neta haikeba montri bai montri tini kwthalaya tini kwthalaya kok banglaiui risarisi tei podre pod tini dol bai dol mililaya dol bai dol kok gothoklaya dol bai dol tini samung tanglaimani khapilaya jodi sono wngui tongkha hingke phiaba bwskangni salo Tipra mothani nukhung haikaba Tipra mothani thinang abo belai no bai thangnani imang nuhuri tongo khapani dakhokte buksong belai no bai thangnani chances tongo oboni bagui no Tipra mothani jara samung tagui tongnai rok senior ojoma rok tei MDC MLA montri rok norok hard work khlaiui norok samung tanglainani nangnai khoroksa tini kotorma ojomasi tini norokno khibi yakarui thangkha phiaba bwskangni salo oma haino thangnani chances tongo jodi sono Tipra mothani bisingo khapilaya kotor bai kotor tini kok khnalaya samung tangmani tini chalaya achukthai seklai tongkha rangni bagui simi tini kobor chalai tongkha phiaba omo hai jodi sono tini wngui tonglaikha hingke ang dorokno haini hai sanani muchungo Tipra mothani nukhung abo bai thanani chances tongo khabani dakhokte buksong jodi sono o jorao Tipra mothani jara warriors rok tei Tipra mothani wngui samung tangui tongnai rok
norok kubui bai samung tangya hingke norokni bisingo jara ojumarok tini kwthalai kahamke bwkha bai bwkha kwrwnglaiui yak bai yak kwrwnglaiui ha omo haike samung tanglaya hingke phiaba teibo bwskangni salo twrwk kotor kotor bisingni huijak ojumarok borokbo Tripura mothano yakarui thangnani chances tongo जों स्राय स्रायखौनो जों खोनाय मानखा दिनै बरं Paritosh bo Tripura motha yakana musu yafano ang tini yakana naka mani main reason main karon ga omono karon Tripura mothani bisingo ha Tripura mothani bisingo halok belaikeno sitra tei halok belaikeno hamya tini saka saka wo BJP Tripura sa hinei bulai ri toningkha phiaba bisingo hingke neta mantri hingke BJP baise kwthalai tongo ha BJP baise kwthalai tongo omo hai jodi sono ngui tongkha hingke ha o hasani tongkosong tongnai lukurok ekdom kosol soi BJP bai thangmani chao nei samarok bo norok khonabai khena chini borong gonang Paritosh ni khuktui gobono belaino wanamai singsa khapani takoktai buksong Tripura saroni politics rokni bisingo belaikheno wanamai singsa belaikheno tamhnai wansuktai ha tini hai jorao ha tini hai jorao tini khoroksa borok tini bubagarano yakarui thangka hingke Tripura mothano yakarui thangka hingke amo bo jagao thang sogoika khapani takoktai buksong abo kunu omo hai wansugui sanani kok phaiang thango khapani takoktai buksong aboni bagino jara ang sanani musungo Tripura mothani o tongnai senior leader rok wngthong neta wngthong montri wngthong MLA wngthong MDC wngthong norok jotono miliui samung tanglani khaidi norok jotono kok baksa wnglaidi naidi norokni kotor kotor top senior leader rok tini omake norokno khibi yakarui thangka hingke bobishyoto bwskang salo omo haikeno teibo bisingo tongnai top kotor ojumarok borok thangnani chances tongo khapani takoktai buksong aboni bagino ang tini paithago kok khachanani musungo bubagrani jeta wasungma haike norok samung tanglaidi bubagra jeta dakima haike norok samung tanglaidi bubagra jeta naisingma haike norok samung tanglaidi tamni hingke Tripura mothani bisingo kwbangmano kesek kereng tei nana rokom tini podrepod tongoi mano bisingo phiaba omo hai jodi sono wngui tongkha hingke omo hai jodi sono Tripura mothani bisingo tini bisingo gun chalaiui bisingo tini yapang yarang kwrui ha jotono jani musungtui ja tini samung khalai tongkha hingke phiaba twrwk teibo botok thangnai teibo ongkhornai phiaba Tripura motha bai thangnani abo belaikheno belaikheno dowui tongkha